Para el ojo inexperto, esta moto podría ser una moto de pista, una moto con un estilo avispado, pero para el ojo experto como el mío, algo está mal. Y yo ya sé de qué marca es, nada más se la estoy buscando. Pero esas llantas no, o sea, simplemente esa rodada y esos tipos de rines como que no, algo me dice que no es original, que me trata de confundir, que no es una Yamaha, que no es una Honda, que es otra marca. Y efectivamente mi instinto no me engaña. Ahí está. Lo tienen bien escondidito, para que la gente se la crea.